Le taeao afua, le taeao ua maua. Le maleifuaga lelei Samoa si ou atunuu pele i lenei taeao fou. Sa tofafā ma malōlō. Lea ua tatou alafai mai faguga lelei mai le Alii, ia viia le Alii. Le Aso Lulu, 24 o Iuni 2026. Talofa, talofa, talofa lava. Le agaga faaaloalo e faafeiloai atu ai maleifua mai o auauna totofi a le Atua i so o se fata tapuai, aemaise le Afioga ia Patele Leaega, le Susuga i le Tiakono ia Faleata Fata ma le faletua ia Fuatino, aemaise foi le paia maualuga o tama ma tinā matutua, tupu ma ee, seia oo lava i nai fanau o le Ekalesia le Palisi Katoliko i Siusega. Faafeiloai foi Pastor Faatili Matulino Siamoa ma le faletua, saofaiga tama ma tinā malōlō manumalo, good morning, malo le soifua manuia. Tavita Roma ma le faletua ia Tailua, Savailoto ma le faletua ia Berise, Muliaga Telesoti ma le faletua, Tinā ia Pevi Taotua, Logotaeao Mulipola, faamalo lava le soifua manuia lenei taeao. Paia o aiga ma tama, le usoga a Pule ma Tumua, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti, Sua ma le Vaifanua, Fofo ma Aitulagi, Saole ma Saleaaumua ma le Launiu na Saelua. Le afifio Faatui, Tootoo Faleula, Laaunaamotasi ma upu ia te Ole Motusa. Faafeiloai le agaga faaaloalo i le maleifua mai o le Ao Mamalu o so tatou Malo faapelepele o Samoa i Lana Afioga i le Tuiaana Tuimalealiifano Vaaletoa Soalauvi le Lua ma lou Masiofo, aemaise le Afioga i le Taitai Sili, le Grand Chief o Papua New Guinea, Susuga i le Aposetolo, Fomai o le Tamaoaiga, Fomai o le Polokiki, Fomai o le Tulafono, le Taitai o le Vaega Faaupufai e Puipuia Aia Tatau a Tagata Samoa, lau Susuga Tuilaepa Auelua Fatialofa, Lupesoliai Lolofie Galumalemana Naioti Aiono, Doctor Sailele Malielegaoi ma le Faletua ia Jillian. Malo lava le usufono i le aso ananafi lau Afioga i le Taitai Sili, tai foi i ou finagalo faaalia, ia e faufautua ai pea aua le manuia o so tatou Malo faapelepele o Samoa. Viia le Alii. Polofesa o le Tofa Manino, ae o le Fomai o le Tamaoaiga, Komiti Tumau a le Ekalesia Metotisi, Failauga Faamaoni o le Talalelei, Faiaoga Sinia o le Iunivesite, Polofesa Doctor Afualo Luagalau, Faamoe Tauloa Manu Woods Salele Tuitolovaa ma le faletua ia Rose-Marie. Le faasalauta o le Aiga Sa Tunumafono ma le maleifua mai nei taeao fou i lau Afioga i le Sao Leota Suatele, le Afioga foi ia Fuimaono Manuseni Tufele ma le faletua ia Sua Vivian Biffin Tufele. Le superhero nei polokalame lau Afioga i le Alii Faipule, Lealailepule Fepuleai Matafeo Tupuola Tuaupepe Lealamanua Lealaiauloto Rimoni Aiafi ma le faletua ia Sharon. Good morning. Malo le usufono i lau Afioga i le Alii Faipule, ia aemaise foi o nai alii ma tamaitai faipule uma o le Vaega Faaupufai o lo o puipuia ia tau a tagata Samoa, ia ua faamalo lava ia te outou le usufono. Malo foi i outou finagalo lelei, ia aua le le agaia o le tatou Malo e pei ona i ai nei. Le Polofesa o le Soifua Maloloina, Doctor Leausa Toleafoa Tupaisamau Takenaseri ma le Faletua, malo le tautua atunuu. E a le maleifua mai o le Afioga ia Lilomaiava Fotuamanu ma le Faletua ia Baby Fretton ma le nofo a alo mai Hawaii, good morning baby. Le susuga ia Felise Fiusenio Tautolo ma le faletua ia Maria ma le nofo a alo. Mafuta mai Sini i Ausetalia manuia galuega o lenei taeao Maria, faamanuia le Atua i le pisinisi. Tiotio i Nuu Ese Paula Banks, le auga faapae o lenei polokalame e mafuta mai i Kalaiesitete, malo le soifua maua. Tupai o le Vaililigi Maumoanano ma le faletua ia Marina, good morning Tupai. Tuilaepa Faiai ma le faletua ia Maugamu, malo le soifua manuia lenei taeao fou. Seumanu Matamua Faalia ma le tausi ia Yasinta, good morning. Alofi Po Lepa Tuu ma Viena, Nanaifau Muinao Leana le Tupufia ma le faletua ia Moananu, Malo le soifua manuia. Le tinā matua ia Lesina Leavai mafuta mai i Sini Ausetalia. Malo le soifua manuia Lesina. Ia aemaise foi le tinā ia Rosalia Mupopo Mila, good morning Rosalia, e mafuta mai i Aukilani Niu Sila. Seumalo Fereti Fuga mafuta mai Alaska, Sinalei Burton mafuta mai Kalaiesitete. Malo le soifua manuia Gafo Pula Saluatele Mosi ma le tausi ia Susana. Aemaise foi le afioga ia Masoe Loloane Misa ma le faletua ia Oli. Manuia au galuega i lenei taeao Masoe Loloane Misa. Le Manusina Setefano Toleafoa ma Mataia Tiosa Faatonu Niumata, good morning Laufili Arona Faigafa ma le faletua, le susuga ia Toalima Leifi Pope Tuala Tamalelagi ma Julia Pupuifatu Elia Tauiliili ma Filipina, good morning Pina, manuia galuega o lenei taeao. Teo Sanele Tunai, good morning Teo, po o a mai oe le tama matua Teo. Faumuina le Alali Auvaa ma Lita, Lua Timu Auvaa Tito, manuia lenei aso uso, manuia galuega o lo o feagai ai. Le tama matua, nai matua matutua ia Tapua'i le Fau ma Pepa, malo le soifua maua, Faletagoa'i Farani Swan ma Feao Taito Sione Haitang e mafuta mai i Kuiniselani. Stevie Upati, good morning Stevie, Stevie, ia lea ua uma ona aumai au tikite lua, faafetai lava le lagolagoina o le tatou lulu o le HRPP. Robert Peterson, good morning Robert. Precious Lagi Aiang, mafuta mai Melepone, manuia lou aso uso. Selina Arlene Nahio, Bretonia Salele ma Julia Malo, mafuta mai le Malo tele o Amerika. Lucy Pautalo Seualiuga ma maliu mai, good morning. Afa Malau Brown, e mafuta mai e mafuta mai i Kuiniselani. Manuia lenei taeao i galuega ma tiute fai. Le susuga ia Taulapapa Amata Fai Avito Iosefo ma Susana, good morning Piu Weaver, Unasa Vainalepa, Gay Jelson Kuka, Mika Mulipola ma Filomena Mena, se i uma ona lau atu lea o au numera ua galo ia au anafi a lea ua leva ona uma ona pipii au numera. Faafetai tele lava le lagolagoina o le tatou HRPP. Gagaeolo Toni Taleni ma le faletua, mafuta mai Western Australia. Taumalae ma Papa Sama, good morning Papa. Vui Va Uelese ma le faletua ia Vaiauma. Ia aemaise foi Malaga Malii Auga Faapae ma le faletua le Peresetene o le Mafutaga Malosi HRPP Supporters i Melepone, good morning, malo le soifua manuia. Malo le soifua maua Galumalemana Taufaiula Mekingi, ia aemaise foi Afioga ia Mulipola Lafaele, ia manuia lua galuega o lenei aso. Mulipola, ia se i tau kuu le igu. Tausili Sangyang, malo le soifua manuia lenei taeao fou, ia aemaise foi le Afioga ia Amituanai Simati, ia ma Susuga ia Taotua Soi Akenese, good morning, malo le soifua manuia, manuia galuega o lenei taeao. Si matou Ekalesia le Tina Matua ia Uli Gary Uli, alofa tele atu. Liuliugata le tofa i le taulagi Ropeti Stewart Toleafoa ma Elisapeta Onofia Nauma Manaia ma le Afioga ia Sula Daisy ma le nofo a alo. Malo le soifua maua i lau Afioga Taumanupepe Sopo Tafeamalii Togatuki ma le faletua ia Peka Paaka Togatuki. Ia aemaise le maleifua mai i faguga lelei lenei taeao fou i lau Afioga i le Sao Samau Leatigaagaeono Soli Tamalii Timani Samau my best. Ia aemaise si ou faletua aulelei ma le amio lelei ia Manaia ma le aiga alii. Viia le Atua, viia tele le Atua o le pisinisi. Faatutumu atu foi e le Atua mea ua faagaogao ona o le agalelei mai lenei aiga. Aemaise foi le maleifua mai o Lemusu Tauaaletoa, ia ma le faletua ia Vai mai Satitoa ia Aleipata, good morning. Aemaise si ou tuagane ia Tauaa Tagaloa Nofoatolu Avii ma si ona faletua ia Kokita e mafuta mai Faleapuna. Faasina Nunu Kepaoa, malo le soifua manuia. Ia, po o fea ua i ai le faigamalaga a le alii o a a le alii o aiga ia le Afioga i le Falefitu, le Susuga i le Falefitu, malo le soifua manuia Faasina, Ia manuia lava lenei taeao fou. Ia, faafeiloai foi i le agaga faaaloalo le mafuta mai, paaga le Maota Samoa i luga o api o foliga, aemaise foi i luga o le tatou YouTube. Ia faamanuia le Atua ia te outou. Faafetai foi le mafuta mai. Ae o le viiga lea o le Atua e tatou te fiafia ma olioli ai i lenei taeao fou ua faaopoopo e le Atua i lo outou soifua ma so matou ola. Ua Toe 14 minute ona ta lea o le itula e 8 i Samoa nei, le viiga o le Atua sa tapenaina e le Ekalesia EFKS mai Fugalei pei ona outou silasila ma maimoa mai ai. Ia faafetai tele lava i tapenaina o nei viiga o le Atua, ia e saga faaneeneeina ai Lona alofa ma Lona lelei mo i tatou. Ia tatou polokalame masani o le asiasiga i maota gasegase. Tatou te le i asiasi atu la i maota gasegase, e i ai le talitonuga e i ai nisi o nai aiga ua alafai mai foi i lenei taeao i le loimatamaligi ma le faanoanoa ona o le faigamalaga a le maliu ma le oti ua afea ai foi nai o latou aiga. Tau ia ina ia faamafanafanaina e le Atua outou finagalo faavauvau, tafiesea loimata o le faanoanoa ina ua faamafanafanaina outou finagalo e le Atua. Pei lava o la le Tusi Paia, Amuia i latou o e faanoanoa, auā e faamafanafanaina, ia na ia agalelei le Atua mo outou. Ia aemaise le taotaomia i le falaefu ma le apulupulusia o taufaga i so o se maota gasegase, so o se maota totonu o le laoa, aemaise foi maota o lo o tausi ai le tele o le soifua matua o nai tamā ma tinā matutua. Tau ia ina ia agalelei le Atua ia te outou, maua le malosi mai le Alii, ae faatoga i le Atua le tatalo e le aunoa, ia aemaise foi o le togafitiga alii ma tamaitai tausi soifua, ia auala o faamalologa a le Atua ia te outou. Avea musika o nei ala ata o se faafiafia loto, aveese ai nisi tiga ma mafatiaga o le tino o lo o tou feagai ai pea i lea aso ma lea aso. Talo lava e le aunoa i le Atua ia fesoasoani atu, pai ane, pai ifo, pai atu ona aao agalelei ma faamaloloina outou taotoga tiga. Le viiga lea o le Atua e momoli atu ai o matou alofaaga i lenei taeao, ia aemaise i latou o e o lo o tafili pea i le le mana leaga o le tiapolo o latou loto, tumau ai pea le loto ita ma le loto mataua o le loto leaga ma le loto eleelea, e na o le Atua ma Lona mana e tafiesea ai ma faamalolo ituaiga gasegase faapena. Le viiga lea o le Atua mo outou. Ua ou iloa o aʻu na faalasa Ia Iesu le Alii o loʻu faaola. Ua ou iloa o aʻu lava na puea. Toe 8 minute ona ta lea o le itula e 8 i Samoa nei. Le viiga lena o le Atua e momoli atu ai o matou alofaaga i le taotaomia ai le falaefu ma le apulupulusia o tofaga o tama ma tina, o uso tuagane, aemaise lava i nai fanau pele. E faafeiloai atu foi ia Tui Faasina Perkin Tauao Hido mafuta mai Malo tele o Amerika. Ia momoli atu foi ia alofaaga o lenei polokalame i si ou uso a Tui Faasina. Ia, le agaga faaaloalo e faafeiloai i lau Afioga i le Tapaau Faasina Toleafoa, Afioga i le Tuiaana Aveaumalaga, Tama Faasausau a le itumalo, o le na tuuina atu i ai ao le tonu mai pea, le faauluuluga o le aiga malosi vaeane foi lau fetalaiga i le Laulu o le Taulauniu, ia ae o le Peresetene o le Ekalesia Katoliko Samoa i Ruti Hill. Malo le soifua maua i lenei taeao fou Toleafoa. Malo foi le soifua ma le lagi e mama i le aso fou ia po o fou foi le Atua i lenei aso i le aua foi le maimoa ma le faafofoga a le tatou atunuu. Ia malo le soifua malo le lagi e mama. Ia, tatou taufai faamalo lava i le alofa ma le agalelei o le Atua Toleafoa. A, lea ua feiloai i lenei taeao matagofie, aemaise foi ia Sefo Avito. Tai tele lava a le fesoasoani lulu a le tatou HRPP taulapapa, aemaise foi ia latou uma lava o e o lo o mafuta mai Toleafoa. Oi. Ia, ae viia le Atua ua. Aemaise lava si au uo lea o Robert Peterson. Toatasi lava ia i luga o le matou YouTube. Muamua mai lava Robert e faafeiloai mai. La ua lau te iloa inu, e le i teitei lava maleifua mai le toatele o tatou i Ausetalia. Ioe. Ae ou te iloa o le, o lenei uso, ia e ese le fiafia e faalogologo, ia aemaise foi le, ia le agaga foi lena o le tatou Maota o Samoa, viiga o le Atua, sulu lape ai le alofa o le Atua i aso uma. Malie. Ia tele lava o mea, ia maua se 10% ai nu mo le tatou faasoa i luga o le polokalame e ave mo le Alii. Ia pei se patipati tele lava mo le susuga ia Robert, e se lou fiafia Malo soifua e le nisi manuia lava. Robert Peterson. Ia ae talitonu Toleafoa o le a tagai loa i le tatou malu taeao pei ona masani ai, ia faagasolo pea le tatou polokalame pei ona masani ai foi. Taeao taitasi, ia manuia lava le malu taeao. Faafetai lava i nuu mo le avanoa e faatonuina ai foi lenei vaega taua o le tatou polokalame e pei ona masani ai. Ia, le aso lenei, o le aso 26, o le aso 24, masina e 6, 2026, te toe faatalofa atu le afio o le Agaga Paia i lenei taeao, i le maleifua mai, le soifua maua ma le lagi mamaina, ia ia te outou le alofa tunoa ma le manuia mai le Atua lo tatou Tama, atoa ma le Alii o Iesu Keriso lo tatou Alii ma lo tatou Faaola. Ta mafaufauga mo lenei aso aua foi se manatu, ia aua foi le faafofogaaga a tama ma tina, ia aemaise foi le tatou Maota Samoa Viiga o le Atua. O le fesili mo i tatou nei taeao, o se agasala lenei mea o le gaoi? Tatou talanoa i le gaoi. Atonu o lea ua tatou iloa uma lava ia lenei agasala matautia o le gaoi. Ae manaia tatou toe faasoa ma toe faamanatu pea ia i tatou, fanau kerisiano a le Atua, ia fai ma tatou oso ia tatou malamalama atili ai pea ma tatou malamalama i lenei mea o le gaoi. Lea e i ai le fesili, o se agasala le gaoi? O le gaoi, o se faafitauli ua lauiloa i le lalolagi atoa, ae ua faatupulaia i Samoa nei le gaoi. Manaia pe a tatou malamalama po o le a le uiga o le gaoi. Atonu e tatou te faamalamalamaina ma tatou faasoa i le uiga o le gaoi, atonu e le toe i ai nisi e gaoi. Tatou fesiligia foi le Afioga Paia a le Atua, po o le a lenei mea o le gaoi ua sasao faaafi nei. O le a le gaoi? E faapefea ona gaoi tagata? O se agasala ea le gaoi? Pe tatau ona i ai se faasalaga mo le gaoi? E mafai faapefea ona faamagaloina se tasi ua faia lenei agasala o le gaoi? O le gaoi O le gaoi o le tagata faomea. Le isi uiga lena o le gaoi, o le tagata faomea. O le toatele ia o tagata faomea ua i ai nei. O le tagata e na te ave se meatotino a se isi tagata ae le toe ae le faanoi ma toe faafoi mai. O le mea tonu lava lena a le gaoi. E tofia na ni tagata gaoi ua i ai nei. Ia e tofu lava tatou ma le tali. Ae a se tali mai le Afioga Paia a le Atua? O le gaoi la e sili ona matuia ma leaga o le gaoi mai le Atua. Ia, e tau feoloolo lava le gaoi mai le isi uso a tagata i le isi uso a tagata, a o le gaoi lea mai le Atua, e matua leaga lava pe matua matuia lava. O le a le uiga o lea mea o le gaoi mai le Atua? I le Tusi o Korinito muamua, lona fuaiupu 16, 1 ma le 2, ia po o le Tusi foi o Malaki e 3 lona fuaiupu e 8, e toatele foi ua gaoi i le taimi mai iā Ieova, o i latou e fai mai o Kerisiano, ae le o, ae le o i le lotu i le Aso Sa. Ua latou gaoia le taimi mai le Atua. O i latou e le faaalu se taimi e aoao atu ai i isi le talalelei, ua tausalaina foi le gaoia o le taimi mai le Alii. Ia, e matautia lea vaega o tatou faalogo i lenei taeao. Le gaoi mai le Atua. Ia, o tatou la tagata kerisiano, ae le o le lotu. Oka. Tasi lena gaoi. Gaoi le taimi le Alii, le le talaiga atu o le talalelei, a o le taimi le Alii, o le gaoi. Lona uiga, o le gaoi e sili ona leaga o le gaoi mai le Atua. Ia, e tatou te mafaufau ai i aso uma. Ia, lea ua tatou faasoa i lenei taeao, o taimi e tatau ona ave i le Atua, ma tatou o i le lotu, ma tatou o i mea o lo o tautau ai le Alii, taimi e le Atua, ua tatou le faataunuuina. Lona uiga, ua tatou gaoi i le taimi o le Atua. Manaia, atonu e le manatu mamafa ai le toatele, a o le feau taua mo i tatou, o taimi o le Atua lea tatou te gaoia. E toatele tagata e gaoi mai le Atua e aunoa ma le iloaina, lea la e toatele ia tatou. Tatou te le iloa lea tatou te gaoi mai le Atua. A tatou le foai atu, e pei ona faamanuiaina ai tatou e le Atua, o le mea moni lava, ua tatou faoa mea a le Atua. Faamanuiaga a le Atua mai tatou, mea uma le Atua mai ai tatou, a tatou le foai atu. Matautia le faaletonu o lo o i ai. Aisea e gaoi ai le tagata? Tasi lena fesili. O nisi e gaoi, e manatu i latou e tatau ona maua mai ni a latou meaai ma lavalava, aua e leai ni a latou tupe, e mo'i. Ae o lo o faamaonia lava e latou e sese le latou mea la e fai. Ioe. Ae peitai, o le mafuaaga autu o le toatele o tagata e gaoi ona o le mata peapea ma le manatu faapito. O le manatu, o le manatu po o le mata peapea o se agasala matautia foi lea. E mafua ai ona faia e tagata le tele o mea leaga e aofia ai le gaoi i le Kolose 3 lona fuaiupu e 5. Mai le amataga o taimi o le gaoi o se agasala. Ia tatau ona faamamafa ia tatou le taua faamatalaina le gaoi ma mea o lo tatou gaoia mai le Atua. Sa faasaina le Tulafono o Mose i vaitaimi o le fegaiga tuai i le Esoto 20 o lona fuaiupu e 5. E faasaina foi i lalo o le Tulafono a Keriso, i lalo i le Roma 13 lona fuaiupu e 9. O lo o i ai Tulafono o lo o faamalamalama mai e tatou le gaoi. Na poloai atu Paulo i Kerisiano i Efeso, O le gaoi, aua ne i toe gaoi, a ia galue ia i le galuega lelei i ona lima, ina ia maua e ia se mea e avatu ai i le ua mativa. Lea ua maua mai le agaga faamauina le Efeso e 4 a lona fuaiupu e 28. Aisea ua leaga tele ai le gaoi? E leaga ona ua fetalai mai le Atua o le gaoi o le agasala. Le mea lena la matua le lelei nei mea o le gaoi, o le agasala. Ua aoao mai foi le Afioga Paia le Atua e tatau ona tatou faia i isi le auala tatou te mananao latou te faia mai ia i tatou. Mataio 7 o lona fuaiupu 12. O le faasalaga mo le gaoi i le feagaiga tuai sa matua faigata lava. O nisi taimi na fasiotia ai tagata gaoi. So o se mea na gaoia e tatau ona sui ma toe faaopoopo i le feagaiga tuai lena. E manaomia ona salamo e pei ona faia e tagata Korinito i le Korinito muamua lona mataupu e 6 i le 91 e lo o i ai le atoaga o le faamatalaina. O lona uiga, e manaomia le salamo ina ia faasaoina mai ai tatou i lenei agasala matautia o le gaoi. I le galuega e 8 o lona fuaiupu e 37, ona tatau lea ona ia tautino atu lona faatuatua iā Iesu Keriso, le Alo o le Atua, ma papatisoina mo le faamagaloina o ana agasala. O le a faamagaloina e le Atua se gaoi e salamo moni ma avea ma Keriso, ma Kerisiano. Lona uiga, o le faigofie ia. Ae salamo i le faia o lenei mea o le gaoi, e faapena ona faamagaloina oe e le Atua ma avea ai oe ma Kerisiano. Afai la o la e te gaoi i totonu o le Malo, gaoi i totonu o le Ekalesia, gaoi i totonu o nuu, faapea foi kamupani o lo o e faigaluega ai, mea moni lava ma le faamaoni i lenei taeao, ia e salamo nei, e faamagaloina ai oe e le Atua, ma avea ai oe ma Kerisiano. Amene. Faafetai nuu mo le avanoa, faafetai tele mo le avanoa tatou te fetufaai ai i lenei taeao, tama ma tina, ia tatou te faalogo soo i le gaoi. Ia afai la o lo o e gaoi i totonu o le Malo, o lo o e gaoi i totonu o le Ekalesia, so o se mea lava o lo o e faia ai lenei mea o le gaoi, i lenei taeao, ia salamo nei, faamagaloina ai oe e le Atua, ma avea ai oe ma Kerisiano. Amene. Malo. Faafetai i lau Afioga i le Tapaau Faasisina Toleafoa mo le tatou malu taeao lenei taeao. Ngā foi le upu a le Alii. Ia, tau ia ina ia agalelei le Atua Toleafoa, maua pea lou malosi, aua le faaauauina o lea polokalame o le malu taeao. Ia, avea foi le upu a le Alii ua tatou faalogologo ai lenei taeao, ia e aveesea ai e i latou ia mo e o lo o fiafia e faia lea galuega agasagi le aumai i luga o le TV. Ia, ae faamanuia atu le Atua. E aoga lava Afioga Paia a le Atua e aoao, aoai, ia ma faatonutonu ai pea le soifua o le tagata lava ia, ia a o tatou i ai i lenei lalolagi tele o faigata ma faaosoosoga. Le viiga lea o le Atua e salani ai Lana Afioga Paia, liliu mai, ia o le tatou tofa tatala. Tali mai le. 11 minute ua tea ai nei le itula e 8 i Samoa nei. Le viiga o le Atua sa tapenaina e le aufaipese ola toe fuataina pei ona outou silasila ma maimoa mai ai. Ia, momoli atu faafetai tele lava ia Stevie Upati. Stevie Upati, ia, lea na togi mai lana tusi i le aso ananafi. Ia, ou te le te le teteeina lava ia tusi e totogi mai, ia, ona o lea ua uma ona totogi mai. Ia, le aso ananafi o le a ma agai mai ai i le fale le aso ananafi. Ia, ae te i ua tatagi ifo le $200 a Stevie Upati, ia ma toe o lava le ma taavale ua ma oo mai Vaitele, ia toe o lava le taavale agai o i Petesa, tatou ofisa tutonu i Petesa, ia e aumai ni tusi e auā ia Stevie Upati lea na tuu mai totonu le tau o ana tusi i le aso, aso ananafi. Ia, o tusi la ia a Stevie Upati, Stevie, ia o au tusi ia o faafogafoga mai, ia o le tusi muamua 242 551 ma le seia oo i le 242 560. Tusi lona lua, 242 741 seia oo i le 242 750. Ia o tusi na Stevie. Faapena foi le afioga ia Taumanupepe Sopo Tafeamalii, ia lea foi na valaau mai i ni ana tusi se lua. Ia o tusi ia o lau afioga Taumanupepe o le 242 731 seia oo i le 242 740. Ia ma le tusi lona lua o le 242 561 seia oo i le 242 570. Tai lava i le lagolago mai le lulu a le HRPP. Ia faafetai foi ia Filomena Mulipola, ia lea ua ua uma ona tuuina i totonu lona suafa i tatou lisi, ia ua galo lava ia te au na lau atu au pepa i le aso ananafi Filomena, o pepa ia e lua a Filomena Mulipola mai Melepone, 167861 seia oo i le 167870. Tusi lona lua, 167881 seia oo i le 167990. Ia, tusi na tatou numera na. Ia, na ou alu atu lea ananafi i le aso ananafi i le tatou teuoloa ia Alii ma le Manualofa. Te alu atu, 20 tusi la e totoe ai. Fai mai loa ma le tala alofa, Alii ma le Manu, ia e a pe a e alu uma loa ma tatou tusi ia e faatau i luga o le lua polokalame aua e vave lava le faatau o le lua tusi i luga o le tatou polokalame. Ia lea ua ou sau ai loa ma le, ma le, ma le fusi tusi lea e 20 le aso ananafi. Ia lea la ua alu ese le tusi e, e 10 ma le, a, alu ese tusi e fa, ia lea toe ai le 16 i tatou tusi lulu ia. Afai la e le i maua lava sau tusi ae e te fia lagolago i le lulu a le HRPP, o le lulu e se i le vaiaso lea i le aso Fa, aso Toonai o le vaiaso lea se i ai le lulu. Fai la e le i maua sau tusi e te fia lagolago lava i le tatou lulu, aua foi le tele o tatou mau faamasinoga o lo o feagai ai ma tatou, tatou Vaega Faaupufai, ia, faatau mai sau tusi. Pule lava oe pe faatau i le tālā Niu Sila po o Ausetalia po o, po o Amerika. Ia pe lafo mai foi nei ia te au e faatau mai i le tālā Samoa aua lea ua mai nei i Samoa. Ia pule lava oe, ia afai e te fia lagolago i le tatou HRPP ia ma le lulu o lo o fai nei, pe afai lava e le i maua sau pepa lulu, numera e te valaau mai ai, ia o le numera lea a Toleafoa, ia o le 0447 262 375, 0447 262 375, ia o le numera na Ausetalia. Ia ae maua ai lava Toleafoa i so o se tuluiga o le lalolagi e malaga i ai. Ia o le pay ID foi lena, pay ID foi lena e, e tātā lava le numera lena, ia oso uma ifo i luga ia information a Toleafoa, ia lea e masani ona totogi mai ai tatou tupe. Ia o le aso ananafi lea na ou faamatala atu, ia na ma oo atu i le aso ananafi, ia luma o le tatou afioga i le teuoloa i le tatou Vaega Faaupufai a le HRPP ia Aliimalemanu Alofa, ia ma fai ai le transfer a le a le a le maau foi ia po o tusi foi a si HRPP supporters i Melepone, mafutaga a le HRPP supporters i Melepone, ia na la ua ua uma ona tuuina atu ananafi le tou $10,100 i totonu o le tatou tusitupe a le HRPP. A o le mea la lea e tupu i i i le i le feuiaiga lea i va o tusitupe, a, le alu atu e tusitupe a Toleafoa agai tusitupe a le HRPP, e tasi le aso. Tasi le aso faatoa maua mai le statement. Ia, o le saunoaga a le Afioga i le a, a, o le faipule o lo o feagai ma tatou tupe i Samoa nei, ua fiu e ave ave tusi foi e, e toe e toe latou internet, toe vaavaai tagatagai ifo le latou internet banking ia i le faletupe lea le ANZ, ia ua fiu e ave tusi, ave tusi e le i e le i talia lelei mai lava le le review o le latou le internet banking. E manaia lava le tama lena ua anaanaina le tupe ia alu foi lea ua e faalogo atu la ua kakagi e tilotilo atu nai lo lou tau alu ia i o i le i le ofisa e aumai se statement. Ia o le aso la ananafi taunuu mai ai lea o le statement latou a a le Maota Samoa viiga o le Atua taulia foi ia na ma o i le aso Gafua e e ave e tu e transfer le tupe ia ma aumai le ia e ia ne ia o le tala lena tasi le aso ia faatoa maua ia na ma o atu le ananafi e fai le transfer a le a le mafutaga HRPP e Melepone ia a lea ua ua maua mai maua ia statement ia lona uiga ia po o le aso lenei ia e maua mai ai foi le statement a a outou lea Melepone supporters ia ae afai foi o le a le maua se ma avanoa e toe o ai i o i o i Petesa ia e maua lava le taimi e maua ai le statement ia ona lafo atu loa lea i tou Taitaifono ia po o le tou Peresetene foi ia Auga Faapae a ia Alisa Auga Faapae ia tou te silasila i ai, na ua i totonu o le tusitupe le tou maau ma tou agalelei mai ai i le tatou HRPP. Ia, ia aua foi, o le taimi nei, kaugata le penisini, o le kaugata le penisini le mea lea ua i ai, ua, ua fuafua foi le, le malaga ia a tagata i inei ona ua fua agai i le taugata o le penisini lea ua i ai. Ia, le toe itiiti lava $4. Masalo pe oo atu leva ia sau $4 i inei lava ia i le taulaga. Ae ou te le iloa i tua aua ta te le i alu lava i tua. Ia pe fia se mea o la e sasa mai ai tua i o pei o Savaii lea na ou fai atu ai matou te malaga atu i i ae fiki ae Savaii ina ua uma le sisigafua i le $5. Ia e pule lava le fai pamu ia i le i le, i le, i le tau e faatau ai lana ia penisini, aua o le faiga lena lea ua i ai tatou, ua pule lava le tagata ia i le tau o ana oloa. Ia o le faamatalaga atu lena ia te outou e momoli atu ai le faafetai tele tou lagolagoina o le lulu a le Vaega Faaupufai a le HRPP. Fai la e te fia manao i sau pepa na e valaau mai lea le numera a Toleafoa. A o tatou i Samoa nei, valaau mai la le numera lea a le AO, 729 8292, Digicel lena, 729 8292, ia po o le Vodafone foi, 718 1630, 718 1630. Ia, o numera na e te fesootai mai ai pe afai o Samoa nei ae e te fia lagolago i le lulu a si a tatou Vaega Faaupufai, ia faatau mai sau tusi. Tau mai sau tusi, $100 le tau o le tatou tusi, ae 10 ona numera ia i totonu. O le tala atu lena, ia ae le i tuu atu foi le avanoa ia Toleafoa mo le tatou, o le tatou le tatou tofa tatala, ia, faamalulu foi ia i latou sa valaau mai i le aso ananafi, tala mai foi o latou finagalo e tusa ai ma le ripoti sa ou faamatalaina ai ia faamasinoga sa ma auai ma le Afioga i le Tapaau Faasisina ia Toleafoa. Ia, na ala ai ona motusia le tatou mafutaga ma motusia atu ai ma le tatou pokalame Ia, ina ua aumai foi ia le fekagisi mai a le isi vaega la le, ia, ia ke a, o au la na fekagisi mai ai e o Koleafoa ua lavea atu ai foi ma Koleafoa ia. Pei o le mafuaaga lena o le talatalaga i le aso ananafi, ia ma le faaiuga i le aso ananafi lea na ou faamatalatalaina atu leaga o au lea sa ou i ai i totonu o le faamasinoga mai lava i le amataga seia oo i lona faaiuga. Ou tautala foi la i le aso ananafi, na ou tautala i lau aiā faatusitala. E leai sau nusipepa, ia ae ou te tautala i luga o lau polokalame i lau aiā faatusitala, ia ona o au foi ia o le tusitala ua uma ona faatulafonoina mai i totonu o le Malo tele o Ausetalia o lo o ou nofo ai. Ia, o le uiga lena na ala ai ona faamatala, e le saga tautala lava ia Ainuu i se mea e solitulafono, tautala lava Ainuu i luga o lana aiatatau, ia ma mea o moni ma le faamaoni. Ia, ae i ai foi nisi fautuaga na aumai i le aso ananafi, ia e sao outou, e le mafai ona ona teena ia le panel, ia po o alii faamasino, ia e le afaina lea mea, e sao lelei lava outou ua A tele tausaga o galulue faatasi i latou ma le Afioga ia Faumuina po o le Afioga i Tupufia, ia e sao uma lava outou. Ae ia Toleafoa ia ma lou tagata ma le faamasinoga tonu mai le Atua, e, e le mafai ona teena, o le mea lava e tasi. E, e, o latou lava e faia ia le ia faaiuga ia ma le faamasinoga lenei, aua o faamasinoga o fanua ma suafa. La foi sa avatu atoa i ai ia le ia le faatuatuaga latou, e fai ai le latou galuega aua o latou la tautua Tusi Paia, ia ma fai ai foi latou, ia ona pau lava o le mea ua oo i ai le faatofalaiga foi, ia po o finagalo foi i alii faamasino, ia sa latou faia le suesuega o le faamasinoga o le aiga lea. Ia ae faafetai lava ia outou le tele o le tou faasea ma le tele o le tou o le tou foi faamasinoga ua fai e tusa ai ma lau faamatalaga i le aso ananafi, ae o le tala lena e le mafai ona teena, e fai pea ia galuega a alii ma tamaitai faamasino latou, tusa ai foi ma le silasila mai a le Tama o i le lagi. Lua o lau faamatalaga, ia, e, afai e i ai se tagata e le malie i le faaiuga o se faamasinoga o lo o ia feagai ai, e aua e te popole fua, e i ai lou avanoa lona lua, e i ai foi lou avanoa lona tolu, a ia avatu ni mau tutu'a, ia, ina ia tatala mai ai le avanoa lona lua mo oe. Aua e pei o le mea lena lea e tele ina afaina ai tele o nai tatou faamasinoga, pei foi o mea a le matou aiga, tilotilo i le tele o le mesi sa aumai ai i taimi o tuanai, ia, ua alu mesi ai lava faapea nei mea. Ia, a o le silafaga ia a le Atua, e ati lava i mea uma. Ia, ae o le fautuaga lena mo outou, ua tou te popole i se faaiuga muamua tou te feagai, o lo o i ai le faaiuga lona lua, le avanoa lona lua, ia e aumai ai se faaiuga lona lua. O lo o i ai foi le avanoa lona tolu, pe afai e mafai ona e ausia le avanoa lona tolu. Ae afai loa ua le mafai lava ona faamalieina lou finagalo, ia faia loa le tala lea e fai e le Polofesa Doctor Afualo Luagalau Faamoetauloa Manu Woods-Salele i lana ia foi faamasinoga, Let go, let God. Ia o le a le mea na tou tagatagai i ai? Ia, o le tala lena. E momoli atu ai la le faafetai ma le faamalo mo outou uma sa outou aumai foi le tou faamasinoga e tusa ai ma le polokalame i le aso ananafi. Ia, lena ua ou talatala atu, le afaina lea, lea vaega ia te au. Ae o le tatou polokalame lea o le aso nei, ia, mataulia foi Samoa lea ua uma ia isi moli lapopoa e tolu na faamatalatala atu e le Afioga i le Tapaau Faasisina ia Toleafoa, ia le le Tuiaana, ia faapea foi Malietoa, ia lea foi ua uma le latou ia moli lapoa lea i le mataafa, ia a lea o le a tatou o atu i le moli mulimuli, ia po o le Tama a Aiga, Afioga ia Tuimalealiifano, ia o le a faalogologo foi ia tatou, ia ae se i talatala mai e Toleafoa, ia po o ai foi e tau i lea tama, a, aua o le mea lea e aoga ai le polokalame lea. Afai la e te le iloa le aiga e te sau ai, E aoga la le polokalame lea e te silafia lelei ai, po o ai tonu lava le aiga e te alu e osiosi Toleafoa? Malo, faafetai lava Inu. Ae le i alu atu le tatou polokalame a le Malu Faleagaga, ia ua faalogologo atu foi ua e saunoa foi e tusa ma tulaga foi o lau lipoti i le aso ananafi. Ia, o si atalima lava e paia ai. O lea foi Inu e le mafai ona sese faa-Samoa. Ia, o si ota lima lava e paia ai lota mata. Ia gau paia lou mata. Ia, leai o mea e tatau ona faamalamalama. O tulaga o mea faapenei, i le tatou lava mafutaga tama ma tina, e moomia le latou iloaina o tulaga foi leaga sa tapuaia. Ia, e te talitonu, ia ua masani ai lava latou, o le a lava se faamatalaga foi lena, e faamatala atu lava mea, leaga o lea e fia faalogologo latou. Ia, taatia ia tagata ia fai mafaufauga e le ni tagata o le Maota o Samoa, viiga o le Atua. E fiafia tele latou e iloa se mea foi nale, ia ona omai loa laia lea tau mai se lagona foi nale. A, ae le o le agaga lena i Ia ma a e le faamatalaina foi se mea faapena, ia ona nofo pogisa lea o le tapuaiga. Ona i ai le manatu foi nale aua o le malosiaga lena, ia o le tatou agai i luma, o le tele o tagata e tapuai mo le tatou taumafaiga, ia aemaise lava, ia e tele lava foi ia ofisa faasalalau ai nuu, ia e agai foi latou ia i mea masani. A o le Maota o Samoa viiga o le Atua e ese le taua ia te au, ua i ai lava ona paaga ia ma tagata e fiafia. Lea la e te laua atu ia suafa finale, ae faalogo atu la e le o laua atu lou suafa i le faatalofa i nuu, ua maimau le taimi e faaali mai fua sou manatu, leaga e te le o lavea i lalo o le Maota o Samoa viiga o le Atua, tau lava na o lou maimoa. Ia a i ai ni ou faitioga, faagata ifo ia te oe. Tautuana, tatou o i le fea o mea uma, taeao uma, taeao uma, o suafa ia lau atu ai i lana faatalofa, o suafa ia o i latou o lo o lagolagoina le Maota o Samoa Viiga o le Atua. Afai la e te fia komeni mai ma e fia tama autu, ia, e le afaina, la e tele isi polokalame e te alu i ai, a o le polokalame lenei, ua i ai lava tagata o le polokalame lenei. E tupu Iesu, o le a lava se mea e tuputupu pea le Maota o Samoa Viiga i le Atua. Afai la e te fia manatu foi le, ia ona lau atu lea Ainuu le faatalofa atu ia te oe, e vaai i tagata ia i totonu o le Maota o Samoa, e faatau uma lava latou pepa lulu Ainuu, ona o le a? Ona o le latou lagolago i le Vaega Faaupufai o le HRPP e ala i le mafutaga o le Maota o Samoa Viiga i le Atua. Afai la e i ai se tagata na le fia fai komeni ma fia fai tofa tatala, ia alu e vaai se fale foi le faasalalau e tatala i ai lau tofa, e leaga e le, e le, e le aumaia i luga o le Maota o Samoa Viiga i le Atua, ona o lea lava e faasoa lava ai latou, ia mo le lelei lava o latou. Ae faalogo atu i manaia, ia tuutuu le agaga, mai le agaga, ae faalogo atu foi le e le manaia, ia la e tele lava ia polokalame manaia e te alu e tatala ai lau tofa, me tautuana ia malamalama foi le tatou mataupu. Ia pei o le tali atu lea Ainuu, ae manaia foi le mea lena e te fai mai ai, aua o lea ou te lagona foi ma tau faalogologo atu. O mea faapea Ainuu, e uma loa se faamasinoga, uma loa. E le toe i ai se mea e mafai ona le fai ai. Vagana la, ua i ai le vaega lona lua lea e taua o le apili. O le vaega la lena, a i ai ni mea finale e lea sa sa taotaomia e le Faamasinoga muamua, a, ma le mea lena e tatau ona malamalama ai, e i ai ni mea foi na taotaomia e le i aumaia e finale e alii faamasino ma i latou, e maua la i lalo o le Tulafono le avanoa e mafai ai ona toe pe toe luiina. Aua e le faapea finale ta te fai atu Ainuu, o ni agelu ia tagata. Lua, o mea nei, Ainuu, ia malamalama lelei tatou o mea nei a aiga. O tagata ia e faia faamasinoga, lea e tau faamasino, e latou te le malamalama ia i tatou. O tatou la, e ave le mau ia i latou, o latou la e aumaia se faaiuga pe a faapea ua tau fai vevela uma itu. Ua tau fai atu lava le itu ua vevela se faamasinoga. O le vaega la lea e tau o faamasino, o latou la e faalogologo mai mau ia avatu. A i ai la se mau na finau ai se aiga po o se itu faafaamasinoga e le o aumaia e Faamasino, ona masalomia loa la ia lea e ao ona toe taumafai atu i ai. A faapena o mea nei Faamasinoga, e leai se maa e le fulia. Afai la e agai le iuga o tagata ia taua Faamasino, e agai i se itu, ae le o, ae la e le o agai i le isi itu, e i ai la le aiatatau a la itu e faaali ai le latou manatu, faamolemole, manatu mai, o lea e avatu le matou mau. O le faiga la o mea nei Faamasinoga e ese le taua, mea na ala ona fai le Tulafono. I lalo la o le Tulafono a nuu, lalo o le Faavae o le Malo o Samoa, o lo o i ai le avanoa pe afai e silasila atu le isi itu, e i ai mea e le o aumaia e le Faamasinoga, po o taotaomia e le Faamasinoga, po ua misi le Faamasinoga. Le mea la lena Ainuu e taua ai tele lau saunoaga lea na fai ananei, taua ai tele lau saunoaga lea na fai ananei foi na le i ai, ia o lea lava e te faamatalaina mea na tutupu. Ia ae le faapea la o oe o se Faamasino o le a agai mai ai, a, ae iloa lava e agai lava i le Ofisa o Faamasinoga. Malo, malo Toleafoa, ia o le faamatalaga lena, a, aua e, ia te au ia e le afaina lava, okay lava, toatele lava latou e na matua faafetai mai e tusa ai ma le ripoti na avatu ananafi i le i le faamasinoga na ta omai ai Toleafoa. Ia, ia te au ia, ia, o paaga lava a le Maota la e matua faafetai mai, leaga la sa latou nofo tatalo. Sa latou nofo tatalo. E le faigofie foi ia te au na o faamatalaina. Ia, ae ua faigofie mea uma, leaga ou te manao e nofo malamalama le Maota, leaga o la sa nofo tatalo. Tele mea o le nofo tatalo. Toe aumai le tamaoaiga, faagaogao mai lo latou tamaoaiga e faa, e lagolago ai le ta aumau ai nei Toleafoa ma, ia o le pei o le mafuaaga lena na avatu ai. Ae afai la ua, ua Leai Ainuu, pei o le uiga foi lena e te le aia atu lava e pei ona e saunoa. A o le agaga ia te au, e aoga foi mo le malamalamaaga, ia malamalama ai foi ia i mea ane foi ua i ai ni tagata po o tama ma tina o lo o taumafai mai i mea nei o faamasinoga, ia a o lea ua latou malamalama aua ne i o tatou vaivai, maua foi lou avanoa pe a vaai atu e i ai ni mea ua taotaomia e le i faaleoa mai, ia na la e mafua ai, aua le, o le isi tagata i nuu, se, se e, e, e le maua loa le mea na manao ai, se pei ua maliu. Ah, pei, pei ua le aoga, ua, ua sili ai ia le toe ola, ah, e le mafaufau, le mafatia. Ia, a oo mai la, fai atu, aua te popole, ua toe tu Iesu, lona uiga. E silafia oe Toleafoa, e sao lelei lava lau saunoaga lena. O lea ua ou maua ai, a, o aso ia Toleafoa, ou te faalogo pea i si ou kiga pei e fasa, a, e le, i iuga o nei mea o faamasinoga, e sau e fai, fai ai lava, fai ai lava, fai ai lava. Lea foi la ua ta sau foi ta ita ia ua ka, ua ka laasia foi ia tulaga aao a si o ta kiga, Ua ka vaavaai atu foi, sole e sao lelei lava le fasa si lou matua alii. Ia e ui lea, ia, E lelei. Ese foi lava na taimi, ese foi nei taimi. Lea foi ua tele foi ina malamalama tatou. Ia, e manaia ia o lou alu e sue se isi e malamalama tele i le Tulafono e fesoasoani ia te oe pe a aga ia tatou ia e nonofo i fafo, aemaise foi i latou e o lo o nonofo i nei. Tai pei o le isi sui lea lea na ou tala atu ai, e le o lona finagalo lea, ae sau le faaiuga o le Faamasinoga i le vaiaso lea na tea nei, ua aumai ai, ua lagolagoina, ae le o le finagalo lea o si sui lea, leaga na sau lava le sui lea talanoa mai ia te au i o. Ia ae ui i lea, ia ua pasi na taimi. E aoga la lou alu i se isi e foi, alu i tagata ia ua, ua, ua foi, ua lesitala a latou pisinisi. E te alu i ai i ina e totogi lau tupe ae la e malie lou loto. Ae aua e te alu i isi tagata ia faapea e poko i o lale e fai mea nga o mea o faamasinoga, aua. A e silafia e le lesitalaina, aua. Aua e te alu i ai. Ia, ma, ia, pei ona avatu foi le fautuaga lea na avatu muamua i se tasi foi o tama ua uma ona fai i ai le fesoasoani, toe saini ai i lalo ma le tagata lea, a o mea lava nei tau fanua, ia lea ua avatu le lapataiga, aua, vaai lelei latou o e fai a latou Pe pisinisi ua uma ona fesootai mai resitala. foi lau susuga i Ia, luga. e so, ia pe fesootai mai foi i tatou polokalame nei e tau atu le mea e te afio i ai ina ia e malamalama lelei. Ia, ae o le faamatalaga atu lena ia tatou, ia, faagalo loa le taimi ua tuanai. Lea ua tatou alu i luma, lea ua uma ona avatu le lipoti o le mea na ma o mai ai. Toe tasi la le lipoti lea totoe, toe o le Faamasinoga i le aso 28 o le masina fou, e le o le masina lenei, o le masina fou leaga lea e tele ana sese ai outou, aso 28 o Iulai, ia lea e fai ai le Faamasinoga a au, ia ma le ula foi lele na ia Ia na pe ia tulaga I know. ia te au. I know. E le mafai la ona ma tautala i se mea e tasi o le Faamasinoga lea leaga o lea i luga o le Faamasinoga. Ae a maea foi le Faamasinoga, tele ia o mea sese lea ou te vaai atu lea e logologo atu foi i le tele o isi. Ae a maea loa le Faamasinoga, ia ona outou faafofoga mai foi laia lea ia te au, e alu atu ai le tala sao o mea na tutupu, o mea na fai totonu o le Faamasinoga ma mea na fai fafo. Ia i lau au lea i le ava ma le faaaloalo ae Toleafoa. Malo, ua manaia le, ou te fiafia lava ona o le tasi lenei vaega taua lava NU, e tele foi le fesoasoani mo tatou aemaise foi ia le atunuu. O le tulaga pei o le tulaga lea na lea te talanoa ai se faauma atu lava. O le tatou ia e tapena mo faamasinoga, i lau lava faamasinoga muamua lava NU, ia mai le 2002, ou te iloa ua, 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 ua 20, ua 30 tausaga na ou alu i le faamasinoga, ae ou te alu lava laitiiti. Ia, ae ou te avatu foi lena i nui au molimau, ua sili atu lana laiti. O le faigata ia o le mea tama ma tina, ia te iloa toatele a tama ma tina faafofoga mai na oo ai foi i le mea lea. Ua le gata o au se te laitiiti i lena taimi i le 2002, a, ia la ua 2026. Ia a fika atu le ua 24 tausaga talu ai, na ou alu ai i le uluai faamasinoga, o lau valu lava lea e puipui le aiatatau, a le faasinomaga o fea lea o nai a matou aiga. Ia, na ou alu lava o la e single uma le aulaiti ia, le vaega ia molimau ia te au, toatolu la e molimau. Ia, e fina le, e toalua ia tamaitai, ae tasi le alii. Ia, ua oo mai la i le taimi lenei a alu atu matou e feiloai ma lau molimau, ua matutua latou fanau. A, a lea sa molimau ia te au, a o la foi e te laitiiti i lena taimi. O le mea la e fai ai lau faamatalaga, i le tilotilo o le Faamasinoga, NU, i le tilotilo o le Faamasinoga i totonu o le Fale Faamasino, o le 99% o le aiga atoa lava, ae na o au lava ma au ma lau ma au niece e mo ka mai o fina lea o niece e toalua ma lau nephew e toatasi. Sa matou nonofo lava i le luma o le pito i luma, fina lea na suesueina le matou pito. Atonu e aoga foi mo le faafofogaaga o nisi o lo o taumafai mai, laiti o taumafai mai. Aia o le mea tonu lea o lou sau te leai lava ma se isi lava mea, a o lou loto atoa ma lou agaga atoa e te alu e finau le aiatatau o lou tama ma lou aiga. O le, o le mea la na fai lau faamatalaga o manaia foi o faafofoga mai e tama ma tina aemaise foi uso ma tuafafine, ou te luiina ia outou i le mea sa tupu. I le vaai la le faamasinoga, e sao le mau na ou lato ma au. Ae a tilotilo le faamasinoga i le isi pito, na o au lava, a o mafuli uma ia le matou aiga, ia ma isi foi ou uso, I know, isi foi ou uso ua o tutū mai o le aiga. Ia, ona faigata lea ona vaai le, le afina le, le, le faamasino. Pe le a la le ituaiga mea e fai o le mea lea, ua malosi tele na toatasi lea sau ma lau tamai-laiti ia, a. A o le aiga atoa o lau ulu sinasina ma mea faapena. Mai la le taimi na, na ou lagona ai i le taimi na fai suesuega, i totonu o lau faalogo i nuu, ua, ua le lelei lau faalogo, ua ai ona o le, o le ave atoa o lata mafaufau e sauni e tali le fesili, tali le fesili. O le mea lea na oo mai i le isi faamasino la, na ou loa loa i mea nei o faamasino, e i ai faamasino ainuu e le ni faamasino faamaoni. E le faapea e te fai atu, la e alu lau faamatalaga, ae taofi mai au e le isi faamasino na ua maliu. Lea ua maliu ina, e le i leva ona uma le faamasinoga ae maliu ai loa. O la e te taumafai e faamatala le faamatalaga e finale mafua ai na ou sau i le faamasinoga. Ae te faalogo atu ua taofi mai au. Ae laukele itiitia a faamasino. Pei se, pei e masani i viga le. I tagata ia. Pei e masani i tagata ia, ia, ia e le matou aiga. Te i ua sesele mai au tulou lava le faafofoga o le upu sesele, te le iloa po o le a le isi upu e. Te i ua sesele mai au. Faasalavei. Faasalavei mai au. Fai mai, taofi, taofi lau susuga Saia. O lea e te tautala mai, e te, e te, e te, e te, e liliu ai o matou mafaufau i le mea lea e te manao ai, ae le o le mea lea o ou nofonofo mafaufau faapea, a o a la mea e faamatala? O lea e faamatala atu le matou mau, a o la e pei e manao finale faapea, ua avea lau faamatalaga ma mea o le a liliu ai le vaa, le tofa o Faamasino i le mea lea ou te naunau i ai. Sa faigata lau faalogo pei foliga mai e ai e kapo au ni agaga o figa le a ua amata ona faalogo atu, mamao lava le mea lea e tautala mai le Faamasino lea. Mamao atu lava i lau vaai, ona ou taumafai ou te mafaufau i le Alii, aua ne i ou faavaivai. Sina ou tamai Tamai lagona la e sau, le leo la e sau, ou tali loa i ai, o le tali lena o tali ai i le faamasino lea. Aua te tuua le upu i lou gutu. Na ou sau i le faamasinoga e faamatala atu ia te outou, ae aua te tuua se mea ia te au. Taimi nei, na o mea ia te au e tuu atu. Ae leai ni mea e te tuu maia ia te au. Ua tea i la le faamasino, a, pei ua vaai mai ou te le faaaloalo, fai atu, ke le manao e tuu mai se isi mea ia au. Avatu mea ia e faamatalaina atu. O mea ia e te faamatalaina atu, o mea na ou sau ma au, e tuu atu ma faamatala atu. Ae ou te le manao e tuu mai se isi mea ia te au. Lona uiga, aua ne i tua mai se upu i lou gutu tautala atu ai. O le mea la ua tupu, na ou iloa lava le le fiafia o le faamasino i lau tali atu. Ia o tali au, o taumafai lava i leaga lea ua faalogo atu ua faaletonu le. Ia, o le iuga la a le Faamasinoga, ua talitonu le Faamasinoga, ua avea le toatele o lau vaega ia, a, ia ua fai mai loa, ia ua lelei. Saili loa e le Faamasinoga se auala e faamalieina ai. Ia, o le auala la lena lea na faamalieina ai loa au. Uma le Faamasinoga na, tolo, alu, alu ai le matou fetauiga, alu ai lava, seia oo mai la i le taimi ina ua maua le iuga. Ia le iuga la na aumai e le Faamasinoga, ia o le a fai le mea e manao le vaega la, ae o le a faamatai ai loa ma au. Ia, lea la ua matai ai. I le vaai a le Faamasinoga, i le taumafai mai o le, o O le taumafaiga atu au, e toatasi lava la e taumafai atu. A, ae la la ou te iloa, e sao au, a ua toatele tele o, o le faiga la mea, ia lea la ua oo mai le taimi na inu, lea ua 26 tausaga, a lea ua ou toe selesele ia, ua ou toe maua uma lava matou fanua, faatasi ma tele meatotino a le matou aiga, ua toe foi mai lava ia Toleafoa. Ia pei o le mea na ia ia tatou ia e ina le i ai mea faapena, aua ne i vaivai. Pei ona talanoa atu ai Nuú, la e tele auala, tele tagata e faapena ona agai ai fesoasoani, aua ne i o tatou tuulafoaia nai a tatou fanau e le i fananau mai. Ia, o le taimi nei, ia o lea ua ou fuli. Maea foi le galuega a Toleafoa, a o lea ou te le i taitai uma atu o lea la u tafao ai Nuú. Ia, pei o le tala atu lena ma le ava ma le faaaloalo i se mataupu foi ua lagalaga foi i lenei taeao, ia a o lea ua e aumai foi le ata lea ua avatu ai foi se faasoa e aoga foi, a le lelei, tuu ia autafa, ae aoga, faaaoga. Ia tali atu lea ma le faaaloalo tele Ainuu. Malo, faafetai Toleafoa, ia talitonu e leai lava se mea e le aoga, na foi e fesoasoani atu foi i ni au taumafaiga pe afai ua i ai foi ni afaina ua le gata foi i suafa, ia a o nai o tou fanua, aua pau lava lea o le mea e vevesi ai ia tagata Samoa, ia o fanua ma suafa, seivagana ai la soligatulafono foi ia pe a ua e solia poloaiga a le Atua, ia aemaise foi poloaiga nei a le tatou atunuu o lo o tatou nonofo ai. Ia, ae manuia le tatou tofa tatala Toleafoa me ia lou finagalo ua lea toe. E. Ia ua lelei au Dudu, faafetai tele lava, faafetai foi mo le mataupu ua e tuuina mai e faia foi le tatou faasoa i lenei taeao. E i ai foi le manatu maualuga ina se i fai atu lava le mea lea faamolemole e fai sina au tala i oe le tama ma tina. Ia, se i tau toe togafiti mai tatou masini lea ua tau leaga mai foi le tatou masini. Ia, ae mo tatou i Ausetalia ma Niu Sila, ia, aemaise foi le Malo tele, ia, tele le flu, ua tele foi le tou silasila mai, ia, o ananafi sa fai ai lou jacket. Ua ou maaliili lava i le aso ananafi. Ia, a o nei, ia, lea ua tau fololo mai le malulu. Ia, ae ona ua ou lavea i le flu. Tatou la ia i Niu Sila ma Ausetalia ma Amerika, fai lou tui puipuia o le flu. Ua uma ona fai lou tui. Tala la a le fomai, e le faapea a fai le tui na e le flu ai lea. Ae a oo mai le taimi ua e maua ai le gasegase lea, a la e fesoasoani le tui e tetee atu foi auga malolosi o lea faamai. Ia, e sao lelei lava le fomai lea la ua ou maua ai. Ia, e moi lava, ia, e pei na o le talitale laitiiti. Ia, ae alu e fai sou tui fulu, Toleafoa. Malo. Ia, ae le i alu atu Ainu, se i toe fai mai lava lau mataupu leaga e ese le mea sa i lou mafaufau, o le a foi le mea lea na e fai mai ai? Ia, Ua oli la poa ea po o a? Ioe, lea ua uma ia le Malietoa, ia lea foi ua uma ia ia Tui le Tuiaana. Ia, lea foi ua uma foi Mataafa, a, outou lea na i ai Mataafa. Ia, manaia foi lea e silafia ai foi e le toatele o le mamalu o le atunuu e le silafia, po o fea tonu lava le aiga e tatau ona tapuai i ai. A Toleafoa, fai e te le iloa lou aiga, ia o lou aiga lea o le a, lea ua uma ona faamatalatala atu, ia e te lagolagoina i totonu o le tatou atunuu nei Toleafoa. Ia, lea la ua tatou oo i le aiga lea e tasi o Tuimalealiifano, ia ona gata ai foi lea o lea foi polokalame, ia o gafa tau i tama aiga. Malo Ainu, ia e umi ia le tatou mataupu, aua e uma ia tama, ia na tatou agai foi atu lea i aiga Ainu. Ae pei o lea tatou te i ai i le Tuiatua, Tuiaaga, ia faapena foi le Malietoa. Le Tuitui Tele ma le Vaetamasoalii, a o mea ia tau o papa. Papa la ia lea e ave i tama e i ai Malietoa, e i ai ia finale ia, ia Tumilifanu, ia i ai ia Mataafa, ia i ai foi Tupua. A leaga la lea ua oo mai le tatou faamatalaga i Nuu, ia ua uma ona tatou faamatalaina ia, ia, ia isi moli lapopoa ia i le tatou atunuu, tulou le upu moli. Ia ae pei o, o Tuiaaga, ia ma le Tuiatua, ia faapena foi ia le Malietoa. Lea ua tatou oo mai nei wai i le Tuimilifano, ia, vaega lava le Afioga i le Ao o le Malo ma le Masiofo. Ia, pei o le tau faamatalatalaina aua ia le ia tatou lava mafutaga o tama ma tina e manaia foi sia fagogo e faalogologo ai pea ma mafaufau ai pea i le latou vaitaimi ma le taimi o tulai mai ai i le tofiga a le tatou atunuu na i ai i finale a Samoa i le 1962 e oo mai i le taimi lenei, lea la ua uma ai ona toe faatulaga le tatou atunuu mai tofitofiga mai anamua, ia sa mautinoa lava ia Tuiaaga lea po o Salamasina sa ave ia ma Tafaifa, ia faasolosolo mai lava ia le isi Tafaifa po o ia na na atoa ai Samoa atoa, ia le afioga ia Fonti, ia tasi lena Tafaifa, ia na sau lava lea i lalo, toe maua loa le isi tatou Tafaifa, na maua loa lea ia Malietoa lea na talia le lotu, a Malietoa Vainuupo. Ia maea loa Malietoa Vainuupo, ia sau ai la ia lea se i tau mai lava ina ua toe faavae Samoa i le 1962, ia ona oo loa lea o tatou i le tulaga lea o aiga ma latou tama, po o tama foi ma latou aiga. Pei la Ainuu pei o le tulaga lena e taua tele ai, ia o lea ua uma ona tatou talanoa i tama ia e toatolu, ia toe tasi la le tama lea, ia o lea foi e fia iloa e tama ma tina, ia e fia faasoa ai foi ma latou iloa le taua ma le mafuaaga na avea ai ia lenei tama o Tuimalealiifano ma Tama Aiga, ia lea ua avea nei ma ao mamalu o le tatou atunuu. Amata mai ai Nuu mai luga i le Tuiaaga Tamalelagi, Tuiaaga Tamalelagi la, ia o lona afafine ia Salamasina. Lea e manatua lelei ai Nuu pei ona faamatalaina, o le Tuiaaga Tamalelagi, lea e sau mai ai ia vaega ia. Lea e sau mai le toatolu lea, ia lea la faamatala le isi alii lea, fa ai loa, e sau uma mai lava i le tupu lea o Tuiaga Tamalelagi. Tuiaga Tamalelagi la o lana afine Salamasina. Salamasina la o lana tama ia Fofo e Vaoese. O na tatou silafia Fofo e Vaoese, sa Tuiaga. Ia ae le na te le i mauaina, sa Tuiaga Tuiatua na te le i mauaina le Malietoa. A, mea na na le taua latou o ni tafaifa. Maea loa ia Fofo e Vaese, ona sosoo loa la ia lea o lana fanau lea toatolu o Sina, Taufau ma Asomua le Malama. Le toatolu la lea, lea ua uma ona tatou talanoa ia Taufau lea alu nei o le Mataafa. A o Sina la lea, lea e ui mai lalo o le laina lea o le Tuiaga. Sina o lana tama ia Faumuina le Tufia. Na usu mai Titoivao ia po o Tuiaga Titoivao le faiga tuai ia Sina, e mai Faleatiu. Faaee lea o le gafa, ia o le Faumuina lea, lea e tatou talanoa ai foi nei sa tau o le Tufia. I i la i le toatolu lea, lea la e sau ai le mea lea e talanoa ai, o le fonoti, lea e sau ai lalo, lea e alu atu ai lava ia Mataafa, e alu atu ai foi o ia Fina le Tupua. A o le tama lea o Toleafoa, Toleafoa la lea, po o Vaafusuaga Toleafoa, na usu loa lea o Toleafoa i Safata. Anu? Usu Toleafoa i Safata, ia, ia, na usu ia Vaafusuaga i Safata ia Fenuu, na maua loa lea o le Toleafoa lea. Toleafoa la lea, sa nofo i le mauga lea o Olo. Malie lea. Ua le faaiu la Toleafoa lea ia Toleafoa Vaafusuaga, a ua faaiu ia Toleafoa nai Olo, a, nai Olo. Toleafoa la lea nai Olo, lea la e toatolu ia ana usuga tautaua lea i ai. Ia le usuga muamua a Toleafoa lea, na usu ia Kaleka le alo o Tapusalaia i Siumu. Ona faaee loa le gafa o le tama o Laumatia Amanu. Tama la lea o Laumatia Amanu, na usu ia Tutumanu le alo o Fasavalu i Falelatai, ona faaee loa lea o le gafa i nuu, o le tamaitai o Taufau. Ona usu mai lea lea o le tagata lea tau o le tama lea Itu ma le tagata ia Taufau. O le fesili la, o ai la le tama lea Itu? O le tama lea Itu, o Lilomaiava i nuu, na usu nei ia Samalaulu le tuafafine o Toleafoa. Ona maua ai loa lea. O le tama la lea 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 e i ai, o le tama lea Itu ma le tagata. E i ai le tala finale faa-Samoa, na maua i le va lea, ia lau le faamatalaina. Leaga lea e e faalogologo ia tulafale ma i latou, o latou e uga le faamatalaga o mea nei, ae tau ona tau, o le tama lea Itu ma le tagata. E i ai se taimi e finale, ae o le tala, e matautia le tala aino. Malie la. O le tagata ua faaigoa o le tama le Itu ma tagata. Ae faalogo, te le faalogo ai au, e a manaia leaga o le gafa. O le tama la le le Itu ma le tagata, mai ia Lilomaiava, ia ma le tamaitai lea o Samalaulu, o le tuafafine lena o Fonoti ma Toleafoa. Mataulia la, o lea ua lua ia ala ala tupu malolosi ia, a, lea ua ui mai nei ia Toleafoa, mai Safata i le Aiga Sa Tumafono, ia Lamutiamanu, lea ua i alu ia Falelatai ia Faasavalu, ia lea la ua maua ai le tamaitai na o Finale Taufau. Lea la ua alu atu nei le suli lea Samalaulu ma Lilomaiava, e suafa ia Tamaleitu ma le tagata, usu loa le teine lea o Taufau. Maua loa le tagata tau o Tuitalili. Tuitalili lena po o le tau a Tuiaga Tuitalili. Tuitalili la lea, na usu loa i o i Finale ia, ia Leilua, le tamaitai o Leilua. O Leilua la, o Tuagage ia Malesea ma Tuatagaloa. O le fanau na Fagege, a, mai o i Finale i Falealili. Te manatua la inu, ua atu nei foi o ia Fagege, e latou o le, o le Manu Samoa po o le Tui Samoa. O isi foi gafa malolosi na a le atunuu. Ia ua avatu nei la le gafa lea a Toleafoa ma Samalaulu ma Lilomaiava, koneki atu loa i le vaega lea, fa, maua mai loa laia le tagata e suafa o le uluai Tumulifanu. Tagata lena Tumulifanu, faapea le tala, ina ua avatu ia, ia Finale ia Tuitalili, ma le tulafale lea inu, o le tulafale a o i, i Finale nuu o Falelatai. Ae atu la ma le tulafale lea, ia ua fanau nei la le sili o tagata, oi ea la o le fale. Fai mai, ia ua faapuupuu le igoa o Tuitalili. Tui, a, Se o le tama o Tui ma le alii o Fano. O Fano la le tulafale a le afioaga lea. Ia, ona fai mai lea le toeaina, ua maua le igoa o si ou atalii, o Tui ma le alii o Fano. Ia, le uluai Tumilifano la lena, ainu, ia, o lana, e isi ana usuga manaia na, na usu ia Tuitofa, ia, e Tumilifano Tikotepatipa, a, e i ai Tumilifano i inei, e i ai la le Tumilifano na usu loa ia Tuitofa, Tufina Malietoa le na talia le lotu. Nei lea sau ai loa Sualauvi, a, Sualauvi lea la Sualauvi lea le nei, Tumilifano Sualauvi le Valetoa le lua. Lea la ua i ai le, le taimi nei, ia le gafa la lena a le tama lea Tumilifano. Ae vaai la le gafa o le tama lea, e sau mai ia Toleafoa, sau mai le Tuiaana, sau mai le Faumuina, sau mai ia Sina, sau mai ia Foevaoese. Le alu atu i o i Safata ia Satunumafono, sau i lau ia Lamutiamanu, alu nai Falelatai, avatu i Falelatai, oso mai ia, ia le, le, le gafa a le tamaitai o Samalaulu ma Lilomaiava. Maua ai le tama lea. Alu atu foi le tama na usu nai o ia Malietoa, lea la e taua ai le tama lea, oh, malolosi tele aiga o le tama lea. Aiga la ia tau tupu, lea la ua avea ai nei ia Tumilifano ma tama aiga i lalo o le faavae o Samoa. Matalia la ua tatou talanoa ia tama aiga ia Mataafa o Salevalasi, o le tama aiga ia Tupua o Safenunuivao, ia ma tama aiga ia Malietoa le aiga Sa Malietoa. I lea lava ua tatou talanoa le tama aiga ia Tumilifano, lea la na ou faamatalaina, o le faamatalaga o le vaa na foatolu ai nuu, lea e i ai le papa lea mai Safata, o le vaa e tama Sualii i le tama lea, ia ma le Tuiaana. Lea la te vaai atu e fai la sina malosi tele o le tama lea Tuiaana Ainuu, malosi tele aa o le tama lea e ui mai ia Faumuina, e ui mai ia Toleafoa. Lea la lea e malolosi ai matou ia Aana i le tama lea. Ia ua fai loa le finauga o Vina le aua e matalia foi le gafa tupua le Tuiaana. Lea la ua fia laalaa mai la Tupua i ia Aana, a lea e nofonofo atu Tumulifano. Lea la pei foliga mai ua sau faapea le aiga tupu. Lea la ua vaai e le malosi o aa a Tumulifano, a Aga atua, a ia Samalaulu ma Toleafoa ia Aga. Lea la e sau ai le tama lea, lona uiga la o le tama lea, mea lena la e tau e matou le tama a Aga. Lona uiga, lea e i ai le aiga lea i i Falelatai, o le aiga Tauaaga. Ia matou na, o le aiga o le tama lea, o ana aiga malolosi i totonu o le vaa nofoa tonu, o le aiga Taulagi. Mataulia foi le aiga Taulagi e salalau ia Samoa, a, i Savaii ma tele le aiga Taulagi. Aiga la o le tama lea. Le isi aiga o le tama lea, le aiga malosi o Sa Tumafono. Ae nofo la ma Tuituu i le, a, le pāpā lea na faamatalaina na alu ai le savali a Falelatai i o i Finale Safata, lea e mou mai le vae Tamasualii, pāpā na lea i le tama lea. Mea na ala ona malosi Tumilifano ma avea ai loa o ia, o ia o le isi tama aiga. Ia lea la ua atoa loa tama aiga e fa Samoa ai no. A pei o le faamatalaga lena le, o le afina lea o le Tumilifano, ia e agavaa faatasi ma isi foi tama aiga Samoa. Ma le faaaloalo lava, faafetai Anu. Malo, faafetai i lau Afioga i le Tapaau Faasisina Toleafoa, ia, mo le tatou mataupu lea o le tala o le tofa. Tele foi latou faafetai mai foi Toleafoa mo le tatou polokalame lea o le tala o le tofa. Ia, e aoga lava le polokalame lea, ia, mo nai a tatou fanau tuputupu ae, ia, e i ai nai isi fanau ua ua matua oti, ia, e le i lava tele se latou tapenaga mo tama ia, ia, a o latou e fiafia i mea faa-Samoa. Ia, lea la ua tatala atu le tofa i le Maota Samoa, viiga a le Atua, ia, e aoga mo oe, ia, e aoga foi mo au, ia, e tilotilo ai pea i le taua o nei mea o tama a aiga, ia, aemaise foi le taua o aiga o nai tama nei. Lea la ua uma tama, Talitonu lea o le a soo le tatou polokalame i aiga o tama nei, ia po o aiga o i latou ua taua o tama, a, tama lea e faa, faaaloalo i ai ia le mamalu o si o tatou atunuu o Samoa nei, ia e fai latou mo tatou taitai, ia i nei lava olaga lea tatou te nonofo ai. Taitai lava la na i olaga nei. A, tasi lava tama. Leai, aua ne, aua se ua na la le maua le agaga o le. Ia, o le. Momoli atu ai le faafetai tele i lau Afioga i le Tapaau Faasisina Toleafoa, ia, mo le tatou mataupu lea. Ia, talitonu lea ua sopolia uma lau faasoa, ia, i le faamatalatalaina o gafa tau tupu, ia, e afifio mai ai ia tatou tama. Ia, o le tala atu lena i tatou, ia, a o le faasilasilaga, faasilasilaga a le matou aiga Sa Ainuu i Sapaalii, na, ia, po o fea o tafa o lenei lalolagi lea e te mafuta mai ai, ae e te le i maua se tala o lea o le a Le a fai ia saofai i le suafa Ainuu, ia aemaise foi le suafa a Muaausa. Muaausa, ia ma le suafa Muagutia. A Muagutia. Tolu tatou suafa ia e fia fai, e fia a e faataunuuina i le vaiaso lea i le Aso Toonai. Le afai la po o fea mea e te alaala ai o lenei atunuu o Samoa ma atunuu e mamao, ae e te le i maua se faasilasilaga ae e te tau mai i lenei aiga, ia o le Aso Toonai le aso 4 o Ianuari, o Iulai, ia e fai ai tatou saofai i o i le maota i Maliolioao i Sapapalii. Afai la e te fia auai, ia ma fia fai ai foi sou, sou, sou suafa i nei suafa taua o se tatou aiga, ia ona e walk walk mai laia i inei i Samoa nei, ma e walk walk atu i o i le Maliolioao i Sapapalii, ia e faatoai atu i ai lou finagalo. Ia pe te vili mai foi i, i lau susuga, ia e faatoai mai sou finagalo, ia ma ou faaoo atua i le sao o lenei aiga, ia lou finagalo, ia, mo tatou saofai i le vaiaso lea, le vaiaso fou, tatou faasilasilaga na i le ava ma le faaaloalo. Lea ua uma ona fofoga atu numera e maua mai ai au i Samoa nei, 718 1630, po o le 729 8292. Ia, ia, ia po o le numera lea a Toleafoa, ia aua e faigofie la Toleafoa, 0447 262 375. Ia, e ao lava ona silafia uma e tatou uma o e pai i nei suafa, ia, aemaise foi o suli moni o lenei suafa, ia, tatou a mafutaga lea e faia o tatou matai lea e fa i le vaiaso fou i lou ava ma lou faaaloalo tele. Faafetai toe foi i se isi mea e te toe fia saunoa ai, a o lea o le a faamaea le tatou polokalame. Nei, momoli atu alofaaga mo le mo le afioga i le Sao, le susuga ia Ainuu Ivy, ia, mo tele foi o taimi ia Ainuu, ia, mea ia tau o toeaiina o le le atunuu, a, ia le tofa, ia aemaise foi le faasoa, ia e le tele se taimi ma te mafuta ma le afioga i le Sao, ia pina le Ainuu, ia Ainuu, ia ou te alu atu, mo se taimi e atu foi e e te vaeva atu, ia faapena foi na a i ai le agaga faamanuia le Atua, ia tulaga foi i ai ia oe le tama, ia maua pea lou malosi aua le tausiga o le le aiga sa Ainuu i Sapalii. Ia o le tala atu lea Ainuu leaga ou te fiafia tele i le toeaina. Ia, talitonu foi o le tatou polokalame lea mo lenei taeao. Toe faamanatu atu tatou pepa lulu, ia, 16 pepa ia ua taatia i ou luma pe a fia manao i sau pepa e te lagolago mai ai tatou HRPP, ia maua le avanoa e te valaau mai ai faatau sau pepa lagolago ai tatou lulu. Ia, ae tatou polokalame lena mo lenei aso. Afai foi Samoa ua i ai se upu ua le tautamalii i lau faafofoga i lenei polokalame, ia, o le augani lava, ia faatamalii lou finagalo, ma ia fale i le fale o le Atua lou finagalo, e magalo ai le auaunaga a le Maota Samoa o Viiga o le Atua. Afai foi o i ai se mea ua aoga mo le tatou polokalame mo oe ma au, fai lea ma viiga o le Atua Soifua. Tatou feiloai pea manuia faiva ma tiute o lenei aso, alofa tele atu i aiga, uo ma e masani, paaga i nuu e mamao, ia aemaise o Samoa nei. Faasoifua ia. E o tele fatufua o se talape si'i se matalalaga. fesili atu pe la te iloa. Ae tali mai o le lagi se uala, pele i oe la'u Samoa. Ua tuanai atu ava ma atuvasa o faigata. E le toe fia manatua auā Samoa i le pologa. Na foa ai e le Atua papa o le punavai ola mo Samoa. Pehei tapipi na tali o puapuaga. E le tau faafuluina le maa o Sofia o faiva o le tai. Tuila e pa ua malie malo, ua malie o a faafetai. Lou soifua tautua mo Samoa ua loaloa tausaga. O oe o le toe Iutaia upu fai o Samoa mai le amataga. E ui lava i ni fita ua vae manua i le nofoaiga. Ae mamau pea o lago o le vaa o le Atua na te taitaina. E iloa lava o le tautai poto ia solouloua. E taui mai le lagi lou soifua tautua. Le hei tapipi, alo ia i ou faiva, ia faatamali'i, ua e masani ai lava. Ia tasi o le loto, ma faamuamua pea le Atua. O le a upega na, e te tau ai o le taua. Momoli atu le faafetai i Minisita uma o le Maota. E le tau faailoaina auā e gagana o galuega. Tele atinae eseese ua manuia ai Samoa. Ua tumapu'e ai taua i motu uma o le Pasefika. Sui faipule uma o le HRPP, malo tautua. E le galo lo tou sao tau mo se lumanai manuia. E le pau fua se gataua o lo tou afu i le palapala. E silasila mai le Atua i lo tou tautiga. Samoa tulai mai, se i tatou talisapai. Manuia o i ou lima aua le melea, ae viia ai le matai. Lou finagalo faatausala ia malie se i toe seu silasila. Le hei tapipi e tautai lo tatou sa. Le hei tapipi, alo ia i ou faiva, ia faatamali'i, ua e masani ai lava. Ia tasi o le loto, ma faamuamua pea le Atua. O le a upega na, e te tau ai o le taua. Le hei tapipi, alo ia i ou faiva, ia faatamali'i, ua e masani ai lava. Ia tasi o le loto, ma faamuamua pea le Atua. O le a upega na, e te tau ai o le taua. Momoli atu. Faafetai i Minisita uma o le Maota, e le tau faailoaina auā e gagana o galuega. Tele atinae eseese ua manuia ai Samoa, ua tumapu'e ai taua i motu uma o le Pasefika. Sui faipule uma o le HRPP, malo tautua, e le galo lo tou sao tau mo se lumanai manuia. E le pau fua sina taua o lo tou afu i le palapala, e silasila mai le Atua i lo tou tautiga. Samoa tulai mai, se i tatou talisapai. Manuia o i ou lima aua le melea ae viia ai le matai. Lou finagalo faatausala ia malie se i toe seu silasila. Le HRPP e tautai lo tatou sa. Le HRPP, alo ia i ou faiva, ia faatamali'i, ua e masani ai lava. Ia tasi o le loto, ma faamuamua pea le Atua. O le a upega na, e te tau ai o le taua. Le HRPP, alo ia i ou faiva, ia faatamali'i, ua e masani ai lava. Ia tasi o le loto, ma faamuamua pea le Atua. O le a upega na, e te tau ai o le taua. Sui faipule uma o le HRPP, malo tautua, e le galo lo tou sao tau mo se lumanai manuia. E le pau fua sina taua o lo tou afu i le palapala, e silasila mai le Atua i lo tou tautiga. Samoa tulai mai, se i tatou talisapai. Manuia o i ou lima aua le melea ae viia ai le matai. Lou finagalo faatausala ia malie se i toe seu silasila. Le HRPP e tautai lo tatou sa. Le HRPP, alo ia i ou faiva, ia faatamali'i, ua e masani ai lava. Ia tasi o le loto, ma faamuamua pea le Atua. O le a upega na, e te tau ai o le taua. Le HRPP, alo ia i ou faiva, ia faatamali'i, ua e masani ai lava. Ia tasi o le loto, ma faamuamua pea le Atua. O le a upega na, e te tau ai o le taua. Le HRPP, alo ia i ou faiva, ia faatamali'i, ua e masani ai lava. Ia tasi. masi o le loto, ma faamuamua pea le Atua. O le a upega na e te tau ai o le taua. Le HRPP, alo ia i ou faiva, ia faatamalii, ua e masani ai lava. Ia tasi o le loto, ma faamuamua pea le Atua. O le a upega na e te tau ai o le taua.